Papu Lulun in eina dalhah na chung uva, tunia eiho ILB area sunga chanute ho, sopi chem ho, ikiloikhom nau toh kilhona, hiche insunga thina manna aum teng le, anunga nikhat hijongle, ngailutna jal a kalson khom ding, kivil khom ding ti program eigon nauva, tuni jong lhomcha hijongleu hen, phat ho jong, program ho pan thei dinga i um jeh uvin Pathen thangvahna kahin pen ahi. Chule tuni a hung kalsong ho, sopite ho, mi tamtah chu kikim thei tapouvin. U Neubem jong chu insung kinah danga maicham kinah ana potdoh tan, Sunday nikho jong boina tamtah tah kinei ji jeh hin, phat jousen ikisuto man pouvin, hijongle ahung lou ho chu ahung lou tante, ahung kham kham chu insung miten jong ngailutna jal a ti neisanpeh diu amasan kahung tao kit in ahi. Chule insung mite ho kapa ahin, chule adang dang ho jong nana um uvin, chule ahung kalsong tuni hin, nulam ho, jite ho jong phetpi ahungin, kapu Houpu ahin, ka u Sir Mese ahin, chule inulam pau Lalboi ahin, chule ama jong, adang dang ho jong tunin tampi nahung uvin, ho jouse chunga jong kipa thu kahin sei e. Phat dang dang ni khomna kiu hihen lang, ipi kikhop khomna jong ho jong hung phatpi ji diu ahi ti tuni a kahin tem kit u ahi e. Hiche hi sopi kingailutna jal a thil hung kibol hin, kana nikho hihen lang, kipana nikho hijongle, tia kingailutna jal a thil kibol ho hi nahon jong neitosot nauva neihetpi jing diu ahi ti kataona ahin. Tuni in, tuni a hi hile, ngailut, imacha chu kahin pu jou pouve, nasopi hon jong imacha kape jou pouve, hijongle tuni hin ngailutna jal in amasa in thupi ho ikipat masang uvin, chini bongnoi, ikham hi hijongle chini bongnoi sopi hon kahin choipeh uvin, chule ponsil khat kahin choipeh uvin, hiche hi lalam in hung kisan in lang, hiche hi nasopi hon kahin choi u ahi ti hi jeng e, chini chu, hichu phat masa pi ding ding kiti doh. Hichu hin tin, hichu mitlhi kahung theh nau, hetpi mai jeng u tin na, hichu hin tin, tuni a hi program chomcha chu semtoh jong ima um deh poi, maicham semna Pathen thu a tilkhouna hi kapu Houpun in lahpeh uvin tin, hiche maicham ibonchauva, chujongle mai la insunga dinga taona iman diu ahin, taona lamkai chu kapu hung pang tan tin, achaina hiche jong kichai tengle, ahung gamkon ho langa, nulam ho, sopi hon tilkhouna neinom jongle, phat chomcha cha hijongle tilkhouna neinom ana kigong uvin lang, taokhomna kichai tengle, chuchu kichai tengle, kikhenna lam chu hin mano diu hin, insung mite houlim nom jongle, tilkhouna kichai tengle, um jongle, mang u tin na. Tuin kipatna dingin, koi taona iman diu ham. Ka u Nengboi in kipatna dingin taona hin mang in tin, phat ho jouse lhandohna in nei uvin tin, chuchu hung kichai tengle, tuni a maicham kin ho hin nei ding hin maicham kahin koi masan e, maicham koi thei thei, jo thei na koi u tin, tuhin kipatna ding taona khat ga mang u tin, ka u Nengboi in taona hin mang tin. Tao koi ni. Pakai na lungset le na ngailutna jal in Pakai tuni chan ngei jin. Hatchungnung pen ka Pakai Christa na min thengtah panin kahung tauve. Amen. Le, maicham tuni a Pathen thu a tilkhouna chu kapu Houpun in neipeh uvin tin, maicham koi nom jongle, tuni maicham koina khat hung hin. Sopi pau, in eidalhah na chung uva, insung mite lhamon thei dinga itobang program eigon ho chunga hin kipa um kasei in, numei ho jouse chunga jong kipa thu kahin sei in, nangho jal in jong Pathen kahin thangvah in ahi. I program gon dan u hi, tukal lai program gon uva ahile phatah in timing jong kituh chet ding ti uva. Insunga itobang program ho akiman thei jing jong, insung mite ho chunga jong kipa thu kahin sei in, nangho jal in jong Pathen kahin thangvah in ahi. Tunin, tilkhouna thu ahin, ipi tamtah sei ding jong chu kahepon. Tujingkah chun hun khat chu Joujam in, tuni itobang kin a hi program kimang ding ahi, tilkhouna phat nangin hin mang o, ati le. Hichea chu kan henge kati kha ahin. Ipi jeh ham le tunin, itobang dinmun ho, itona sung uva, lungmonna thu, lhamonna thu sei jong hi sei hahsa tah khat ahi. Ajeh chu asei ding chu, asei ding ho jeng in bon, hahsa isa ahile, athoh ho ding ahi iti hah ding ham ti hi ngaito lou thei ahipon na, hiche chu. Ipu ipan, gul chu louvin, gul gu hepoi ti tobang chu hung hi ding ahi. Yes, tuni hin insunga, kikhenna kiti jongle, thil chom chom a, pon le tol a potdohna dinga kikhenna chu hile, thil chom ahi. Insung dam sunga dinga nupa khat khat kikhen kiti chu thil bai vang hilou ding ahi. Ti chu, ilungthim a ingaito jongle, ahah dan akimu jeng in na. Ahi chu ahile, a practical a tunu dinga chu, ahah ding dan chu, ahah mong mong ding ahi. Ti chu, ginchat aum in. Hia chu, tuna hi, ivangset jiu ti ding ham, ahilou ahile, ijipa mitmo jeh ti ding ham, ahilou ahile, thil ho hi, mihem lunggel a hin, aphat lou, achang lou hin, kiti le, Pathen doma jong kisei khan thil. Ahinla, mihem lunggel a chu kingaito ahile chun, meithai theipha jong chu ihi hih lai uvin na. Chapang cha cha ihi nalai uvin. Chu a ingaito ahile chun, pon a lam in. Tunin la lam jong, ahitai igel a hin, lungset um tah ahin. Hichun, tobang, iji cha toh nom tah in koi man ding lai tah, iji pan idalhah kiti chu, nomlou hel ding ahi ti chu katahsan ahi. Hichun ipi hile, tunin, insunga, la lam hin, tunin, athupi pen a kasei nom chu adang ahipon. Tahsa khankho a, nakingaina ding, napate ho jong adimset nalai in na. Napate ho jong thum lang a um nalai uve. Hia chun tahsa mihem hina a chun, kisonlalna ding jong aumpoi ti kasei nom. Mi tamtah, apa, a unau jong umtalou. Kingaina ding bei hi jong mi umda lou hi. Itobang ho lah a nang jong hi kavangse ti jong le chu. Tunin nasopi na unau jong tamtah kikhap chet chun aum nalai in hile. Chu hi lungneona nanei lou ding. Phatah tah a khankho a, kingaina ding dol a napate ho, na u nanao chunga phatah tah a nakingai ding hi. Khatna a kahin temna nom in tin. Hia chu, mihem hi, ikingaina ding lom a phatah a ikingai thei lou ti ngai le, eijong kilamvai. Hia chu, nalamvai nalou dinga, napate ho, nanute ho, nate nakhangte ho, na u nanaote ho, lungset thei, khoto thei jin, phatah tah in hinkho mangin ti hi, pakhatna, temna, kanei nom ahin tin. Chukit le tunin, chate ho jong hi, Pathen in, nalungset hon in, gouchin ding jong thum hilou hana. Gouchin ding jong thum napi hon, kipa um in e, hiche jong hi Pathen toh napankhom a, phatah tah a, napan lou va hile, nachate jong hi, pheilen banlen naso jou lou ding ahi. Hia chu Pathen toh jong napankhom ngai in, nagenthei nahahsatna a, nanu napa koma phatah tah a, na u nanao koma nalunggel phatah tah a nasei a, phatah tah a, hinkho naman ding pa hi, dei um in ahi. Hichun tunin, Bible chang khat, Sam 118 na chun, ipi sei em ti ahile, mihem a kingai sangin Pakai a kisel hi aphajo e ti Bible chang khat imu na. Hichu tunia hi, chu insunga dinga kaga tahlang nom thuchang khat in kakoi jin. Hijeh chun tuni hin, mihem tampi hi, leiset hinkho a jong, mihem a kingaikhel jong chu kiumda lou hi. Ikinepna banga, ikingaina nu, ikingaina pa jong, athon jong um thei hi. Ahinla, thupi pen a, Pathen a kingai ho vang hi, akingaina uva hin, akhel uve tina thu kihelou hi. Pathen a kingai ho hi, akingai ho lah a, adih pen khat, akingai kha pen khat, alolhing pen khat ahi jeh hin, tunin insung jong hi, la lam jong, Pathen a phatah tah a nakibulphu a, Pathen a nakingai ding hi, kahin temna hin tin. Tunin, Meitei sagat hinkho kiti hi, koima chang nom hilou hi, ivangset diu ti ding tin na. Chu jeh a chu chang hiuvin, mi jong mo thei behseh ahipon, Pathen koma blame bol thei behseh jong ahipon, hia chu ichan pau sunga chu, ipi tile, hichu hi iti kathoh jou ding ham ti pa joh a chu, ei le ei chu, kisuhhatna, kitilkhou ding pa chu, poimo joh ahi ti chu kasei nom ahi. Tunin, meithai chaga hinkho kiti hi, lungset umtah hi toh kilhon a tuna hi, ameithai lou ho in, ameithai achaga ho hi, lungsetna le khotona sangtah ichan diu hi, ameithai lou ho koma ikitem nau na. Ajeh chu, amaho gentheina le eiho gentheina chu kilou lou ding ahi. Amaho hahsatna le eiho hahsatna kilou lou ding ahi. Hijeh chun tuna hi, amaho hi lungset uva, ikhoto diu ti hi, ikitem nau hin tin, Pathen thun jong, eiho hi, eideisah nau ahi ding katahsan ahi. Hijeh chun tunin, ipi jong le insunga, Pathen a kingai u hitin. Thilpha bol u hite, ti chu, chomlam tah a, temna jong hin tin, tamtah sei ding jong chu phat hin jong toh tapouvin. Tua jong hi pung 3 makhai a hung kai ding kahi tai. Tua Bible chang kasim chu khat tah in kisei tah in sim vang kati. Sam 118 na, chang 5 pat in chang 9 gei hin sim ing kati. Kagenthei pet in Pakai kakouvin, Pakai in eihouvin, eichamlhatsah tai. Pakai kei lama pan le, ima kaging poi. Mihem in eilo thei ding ham? Eikithopi din Pakai kei lama pang jingin, phot le deimo a eibolte kajo tho ding kave jinge. Mihem a kingai sanga, Pakai a kisel aphajoi. Leng chapate a kingai sanga, Pakai a kisel aphajoi. Pathen in athu simna, athuneipa, Pathen boh pi uvin tin. Tunin insung jong, Pathen a kingai uvin nang hileu chun, insung a Pathen in lungmonna semna napeuvin tin, Pathen in tuna hi insunga nakanau, namitlhi lunau, chu jouse jong Pathen in ahelpi uvin tin, Pathen hi atahsan te dinga Pa ahi toh kilhon a, hiche Pa hina pa hi phatah tah a kingaina anei diu ti hi, insunga Lalum koma kataona nom hin tin. Hijeh chun, insunga Pathen toh ipan lou uva ahile, tuna hi idin lou lou diu hin, inchen khosah subolna hen lang, chate hinkho semna hijongle, Pathen toh pankhom lou kho in, hijeh chun Pathen toh ipankhom u ngai ahi, ti chu tunin mihem lou nanauvin, nakilhamon in tin, tilkhouna thu ijat kisei jongle, nisosea kisei jou lou ding ahi na. Nisosea nakivil jou lou ding, nisosea, nang dinga hi, panpina nakinei jou lou ding. Hijeh chun Pathen hi igenthei pet uva eipanpiu ahin, hijeh chun Pathen koma panpina ikithum diu chu leiset gamsunga mihem khat a dinga, ibol thei sunu lampi chu ahi na. Hijeh chun Pathen koma panpina ikithum jing uva, Pathen toh pangkhom a, Pathen toh idin khom jing uva ahile, Pathen in ilhahsam nau eimalphu uvin tin, Pathen in insunga apa um tahih jongle, Pathen insunga mipa hung tong in tin, tunin, Pathen hi meithai chaga ho dinga jong, kingaina ahin, hijeh chun nu neilou, pa neilou te dinga jong, pa le nu a pang ahin, chukit le, meithai chaga pagong ho dinga jong, ji phapen a pang ahi ti chu isuhmil lou ding ahi. Hijeh chun Pathen hi phatah tah a, ikinaipi uva, Pathen toh, ibol itoh ho jouse hi, itoh khom uva, itham khom uva, hinkho iman khom uva ahile, ihinkho uva hin, Pathen in, lungmonna eipeuvin tin, chamna eipeuvin tin, Pathen in insung hi, apa um tahih jongle, nikho khat le insung hi, Pathen in ana kile sah ding pa hi, kinem lal lou hel a, Pathen toh pangkhom a hinkho iman diu ti hi, tuni sun phat kiti le, nilhang kai lang hung hi tan na, hijongle, chomcha tilkhouna thu a kasei hin tin, sao tah sei tapong kati, hichan sun ngang kati, Pathen in insunga lungmonna chamna napeuvin tin, phattheina boh uvin tin, Pathen in, keiho umlou nung ding tong, umlou nung teng jongle, Pathen lhagao in naumpi jing tauhen ti hi, achaina kahin sei tan tin na, sei kit lam jongle kingaidam taute. Ama lungmonna le tilkhouna thu a, chomlam tah a kahung houlim na chan chu hiti. Damna pe dingin hepa hi. Insunga te ham, ati te pa. A unau te ham. Asopi sanggam te ham. Lungsetna le khutohna ngailutna. Asan jing jeng a Pathen. Insung hi abol um te hi jong. Pathen, nangma Lhagao Theng in, insung hi na um. A insunga sopi jouse, insung hi, lungkhomna bei hi lang, in chen lou chen sim ama. Leiset chapang ho, hinkho hi, sem lou theina ding. O Pathen nahenga katao hi, hi akasam bei hi la. Insunga hi panpina le kithopina achan jing theina ding Pathen nahenga katao ahi. Pakai nasanna angsunga kipa thu sei le namin thangvah a, hiche insunga chate ding le insung mite ding le deisahna kasopinu lalam dinga Pakai nahenga kataona ho hi insunga dingin kipana le lungmonna hihen tin. Achungnung ka Pakai Jesu Christa minin kahin tao ahi. Pakai tunin jong vannoi leiset a hing kahi lai in, amasa ding, anukhah ding, iti hi Pakai mi jouse a dinga nangman nana thutep ding ding. Hichea kanu lampa, ama chu Pakai, nana dalhah ta jongle ahing chan keiho te. Hiche kanu lamnu thamon thei dinga tunin jong Pakai, hiche lhangpi a nu lam ijat hi nangman nahin pui dinga tunin. Hiche kinte ho jong kahin bol thei in, hallelujah, tia namin kathangvah in ahi. Hiche lhamonna dihtah pa chu anu lam keihon kataona ho ahin Pakai nangman avel a, nana kitep ho chu nahin geldoh a, ama ahinkho lungkai a hiche lhamonna nahin umpi ding nachatna jal in, namin thangvah pumpum in, hiche maicham a nakhut a kahin lhandoh Pakai Jesu Christa min in nei sanpeh in. Amen. Pathen thu a tilkhouna le insung mite tilkhouna Pathen thu a ngaitah in neitu ho chunga jong kipa thu kahin sei in. Kin chu kachai tauve. Thank you. Nadam sel sel vo. Chi diu tau, ngai to, ngai to. Ei ni ni. Chan tan de kipa. Thank you very much. Pathen in phatthei boh tahen, insung mite. Maicham kin kichai tai la lam. Insung mi. Sa ba ba he.